schütza. Ils scolars dalla seguonda classa primara per pitturer lur part preferida della chanzun Il salep e la furmicla. Uschè scu ch'els la mettan avaint. Che il salep pren enconuscher la furmicla. Il bi salep quel deva, jeu lessel maridar. Durmeva la furmicla per de medegar. Quella scena da, da ch'ella va ora silla mar ed treis furmiclas accumpognan els. Ella ei grad vi da luvrar. Cheu quella saulta sur il prau vi cun fluras. Mincha classa da scoula ho pudieu tscherner üna chanzun rumentscha e lura pitturer quella, dalla scolina fin illas classas superiuras. Ils scolars dalla seguonda primara sun uossa a fin cun lur versiuns dal Silip e la furmicla. Salip e la furmicla che levan maridar. Hoi sa, hoi su, hoi tira la riderido. Ün'otra classa, ün'otra chanzun. Quista vota es il sault dels animals l'inspiraziun per ils disegns dels iffaints della scoligna. Cu nus vein cantau la canzun eba vai jeu anflau ora che era leu il pur Gion e lu vai jeu grad tertgau da malegiar lez ed vai tertgau da malegiar igl asen pign e il tractor e la stalla. Il pur Gion, la stalla, la casa, il gat, la glina, il cavagl sil strom. Ina casa, in cavagl è cheu, la casa è cheu, e lu in esch cun la numera 14 e cor leu. Ils passa 180 disegns da tuot las scolaras e scolars e quent different ch'üna chanzun po vezair ora, as po lura garder a partir dals 10 da matg in üna exposiziun a Laax.